banta kerina. Arah kebaktinta sekali enda, Dibata ningetken kita kerna keleng ateNa, teridah arah kiniteruken ukur ras kesetianNa ngalaken kiniseran si jadi usihen man banta kerina. I bas kebaktinta enda, ipersingeti kita uga Yesus Kristus ngelai murid-muridNa i bas lakon persadan si badia, ngajari kita guna nggeluh i bas kiniteruken ukur ras kesetian i bas ndalanken sura-sura Dibata. Enda me biak geluh anak-anak Dibata. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 6, sendiaken kari ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si tetap engkelengi doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si setia ngergaken kegeluhenta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita nggeluh meteruk ukur dingen setia ndalani kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas perembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna kiniteruken ukur ras kesetian Dibata. Isuruh Yesus Petrus ras Johanes nina, "Co pesikap pangan Paskah man banta, gelah ras-ras kita man." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 163, sendeken kari ayat si pemena ras si pelimaken, ipandu organis ras song leaderta. Kinata kegeluhen manusia. Seh me kita ku bas responsoria. Tuhan setia i bas ngergai kegeluhenta. IgengkenNa kiniseran guna kiniulin geluhta. Adi situlihken ku bas kegeluhenta sedekah enda, uga nge ndia kita ngergaken kesetianta, kesetian Dibata e? Uga nge ndia kita ngergaken kesetian Dibata e? O Tuhan, ngaku kami, maka megati kal kami la ngergai kekelengen ras kesetianNdu. Megati pe kami kurang nehken kekelengenNdu alu setia. O Tuhan, alemilah salah lepak kami, dingen pergegehilah kami. Si kupaguhi pengakunta arah ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 63, siendeken kari ayat 2, 3, ras 4, ipandu song organis ras song leaderta. Padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang ras senina, adi siakuken salah lepakta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Nina Tuhan, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Amin. Meriah ukurta Dibata ngalemi kerina perbahanenta si la payo, e maka sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 82, siendeken kari ayat 1, 3, ras 5, ipandu organis ras song leaderta. Gundari seh me paksana kita ku pengogen si pemena si ibuat i bas Keluaren 12 ayat 24 seh 28. Keluaren 12 ayat 24 seh 28, bagenda kata Tuhan, "Kam ras anak-anakndu la banci la patuh man peraturen enda seh rasa lalap. Adi bengket kam ku bas negeri si enggo ipadanken Tuhan iberekenNa man bandu, la banci la tetap idalankenndu adat agama enda. Adi isungkun anakndu kam nina, 'Kai ertina adat enda?' E maka nindulah njabapsa, 'Enda kap persembahen Paskah guna pehaga Tuhan. Sabap ipentasiNa rumah-rumah kalak Israel i negeri Mesir, ibunuhNa kalak Mesir, tapi iselamatkenNa kita.'" E maka erjimpuh kalak Israel nembah, kenca bage lawes ia erbahan kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa ras Harun. Si barenda pengogen si pemena, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, ibereNdu kesempaten man kami guna muji Kam, janah reh ndahi Kam i bas pertoton kami. I ja i bas berngi wari enda, Tuhan, reh kami i bas kebaktin Kamis si Badia. Tuhan, kuasaiNdu dage pusuh peraten kami. KuasaiNdu dage rumah-rumah ingan kami ngelakoken kebaktin enda, maka banci ibegiken kami kataNdu, Tuhan, maka tangkas kal pengangkan kami kerna sura-suraNdu man kami i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina si megi kataNdu, pasu-pasuNdu kami si erbelas mbelasken kataNdu, gelah kai pe si ibelasken kami, rehna i bas Kam nari, Tuhan, janah tangkas kal pengangkan kami si megi-megi kerna kai kin sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap kerina megikenca. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kebaktin Kamis si Badia enda, Kata Dibata si jadi persinget man banta, si jadi pengogen si peduaken i bas kebaktinta enda, ibuat i bas Kitap Matius, Matius 26, Perjanjin Baru, Matius 26 ayat 26 seh 30. Kata Dibata, pengogen si peduaken enda ibuat i bas Kitap Matius, Matius 26 ayat 26 seh 30, kuogeken jenda nari Kata Dibata. Lakon persadan si badia. Asum ia man denga kerina, ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa roti e, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." Kenca bage ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken, kerina kam tali calung enda. Enda me darehKu si ngesahken padan si ibahan Dibata, siamburken guna nterem jelma lako pengalemi dosa. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda lanai kuinem lau anggur enda, seh warina aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas kinirajan Bapangku." Kenca Jesus ras ajar-ajarNa rende muji Dibata, lawes Ia kerina ku Uruk Sion. Si barenda Kata Dibata si man ogenta jadi persinget, jadi bahan khotbahta i bas kebaktin Kamis Badia enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas berngi enda kita ngelakoken kebaktin Kamis si Badia. Engkai kin kita maka ngelakoken kebaktin Kamis si Badia? Kebaktin enda silakoken kenca kita enggo ndahiken minggu-minggu Pasion si lit pitu minggu. Kenca dung kita ndalani Minggu Pasion si lit dekahna pitu minggu, maka i bas berngi enda, i bas kebaktin Kamis si Badia enda, ipersingeti me kita kerna kai si ilakoken Tuhanta Yesus Kristus ras kai si inanamina kenca Ia seh i Yerusalem. Perpulungen si kelengi Tuhan, senina ras turang. Kerina e ngingetken kita kerna keleng ate Tuhan nandangi manusia. Berngi enda, i bas kebaktin Kamis si Badia enda, ipersingeti me kita kerna kai si ilakoken Tuhanta Yesus Kristus ras kai si inanamina kenca Ia seh i Yerusalem. Perpulungen si kelengi Tuhan, senina ras turang. Kerina e ngingetken kita kerna keleng ate Tuhan nandangi manusia. Enda teridah arah kiniteruken ukurna. I bas lakon e, Ia ngelai kerna roti ras anggur. Ia ngelai mburihi nahe murid-muridNa. Bage pe ituduhken arah lakon e kesetianNa ngaloken kiniseran guna kemulian geluhta manusia. Endam si jadi persinget man banta i bas kebaktinta enda, janah si jadi tema i bas kebaktinta berngi enda, emkapken persadan si badia. Rikutken ogenta Matius 26 ayat 26 seh 30 ndai. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Matius 26 ayat 26 seh 30. Nuriken perjumpan pendungi Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa. Kenca perjumpan e, Yesus mekari idayaken Yudas Iskariot man imam-imam. E maka, dung man ras minem Ia ras ajar-ajarNa, Judas, salah sada murid-muridNa, enggo ndayaken Yesus man imam-imam. Bage pe rikutken semalna i bas kalak Jahudi, maka perjumpan guna ngelakoken lakon persadan si badia enda, guna merayaken perayan Paskah. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan. I bas perjumpan e, Yesus ietehna enggo ndeher paksana. Iangka Jesus maka Ia enggo ndeher paksana i doni enda. Tapi i bas kesempaten si kentisik e, i ja ieteh Jesus maka paksana kentisik nari ngenca ras murid-muridNa i doni enda. Ipakeken Jesus guna ersada ras ajar-ajarNa. Ipakeken Jesus guna ngajari ajar-ajarNa. Maka banci kari arah kai si ipeseh Tuhan Jesus i bas lakon e, banci nelamatken kerina ajar-ajar Tuhan. Isehken Jesus pelayanen ras pengajaren man ajar-ajarNa. Isehken Jesus pelayanen mereken roti ras calo. Bage pe pengajaren enda ncidahken man ajar-ajar i bas kinirsadan ngaloken roti ras anggur, nuriken lit kinirsadan ras Tuhan Yesus. Maka i bas lakon e, murid-murid e enggo ersada ras Tuhan i bas lakon persadan. Enda ka me tandana maka murid-murid pe enggo ersada ras Tuhan. Senina ras turang si kelengi Tuhan Yesus. Pengajaren enda me si tetap silakoken i bas kegeluhen gerejanta. I ja i bas lakon persadan si badia si ilakoken i tengah-tengah gerejanta. I bas lakon persadan si badia ilai roti sebagai lambang kola Kristus, anggur sebagai lambang dareh Yesus. Lakon persadan si badia ilakoken jadi peringet-ingeten nandangi kematen Yesus guna keselamaten manusia, gelah manusia iperdamaiken dingen ersada mulihi ras Dibata. Enda ertina kita i tengah-tengah gerejanta GBKP enda ngelakoken lakon persadan si badia. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit telu hal si idah kami arah ogenta berngi enda i bas persinget kerna persadan si badia. Si pemena kerna ersada ras Tuhan. Iajarken Yesus uga pentingna persadan si badia e man ajar-ajarNa. Ieteh Yesus si tuhuna nandangi itangkap Ia. Ieteh Yesus Ia nandangi isalibken. Bage pe ieteh Yesus Ia nandangi mate. Tapi senina ras turang, i bas kerina persoalen-persoalen si lit si enggo ieteh Yesus nandangi seh man baNa, si paling penting man Yesus e me persadanNa si badia ras ajar-ajarNa. PersadanNa si badia ras ajar-ajarNa enda me si hal si penting man Yesus, gia melala persoalen si nandangi ialoken Yesus. Uga maka bage pentingna erti persadan si badia enda man Tuhan Yesus. Sebab ieteh Yesus, i bas persadan e me maka banci ajar-ajar ersada mulihi ras Tuhan. Enda me senina ras turang, makna pemena si banci idah kami arah ogenta enda. I bas melalana persoalen-persoalen si enggo banci terjadi, janah Yesus enggo tehna enda uga pe terjadi bas kegeluhenNa. Tapi i bas situasi si bagenda, si ilakoken Tuhan Yesus, e me kap uga gelah murid-muridNa banci ersada bas Ia guna ngelakoken lakon persadan. Gelah i bas murid-murid ersada ras Tuhan Yesus i bas lakon persadan, maka murid-murid e pe banci ersada ras Tuhan. Maka murid-murid e banci iselamatken bas kegeluhenna. Enda makna si pertama si idah kami. Banci jadi senina ras turang, erkiteken melalana persoalan-persoalan kegeluhen enda, persoalan-persoalan si enggo lepas, persoalan-persoalan si lit igundari, persoalan-persoalan si mungkin terjadi, talu kita ibahan persoalan enda. Maka dungna lanai lit sura-suranta, lanai lit kerincuhenta guna ersada ras Tuhan Yesus, guna ersada ras teman-temanta si sada kiniteken. Enda me si ingetken Tuhan Yesus i bas ogenta enda. Uga pentingna persadan e, gia melala persoalan si nandangi ialoken Tuhan Yesus. Si peduaken senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, siidah kami kerna sura-sura daging maba ku kematen i bas dosa. I ja i bas ogenta ndai i bas Matius 26 ayat 26 seh 30. Teridah uga sada bagin i je sura-sura daging maba ku kematen i bas dosa si lit i bas kegeluhen salah sada murid Tuhan Yesus. Ieteh Yesus maka salah sada i bas murid-muridNa lit i je pengkianat. Ieteh Yesus lit je salah sada murid-murid si ikuasai kuasa doni, ikuasai kuasa daging. Maka nina Yesus, "Kukataken man bandu si tuhuna, sekalak i bas kam nari e me si nudurken Aku." Enda banci ioge i bas Matius 26 ayat 21. I bas lakon e ikataken Yesus maka salah sada i bas kam ajar-ajar, kam nge si nudurken Aku. Enda me nuduhken i bas ajar-ajar si sada persadan i bas Tuhan Yesus, lit denga je sekalak murid si ikuasai keinginen-keinginen daging, sura-sura doni, i ja idayakenna Tuhan Yesus man murid-murid. Perukuren si kuasai keinginen-keinginen daging enda, nina Yesus, ulihna maba kematen. Ersada kita i bas persadan si badia. Tapi i bas persadan e, pusuhta, ukurta, dem alu sura-sura daging. Kai nina Tuhan Yesus senina ras turang? I bas ayat 24, nina Yesus, "Cilaka kal si nudurken Anak Manusia e. Cilaka kal si nudurken Anak Manusia e." Bagenda tangkasna penuriken Tuhan Yesus, kai ulihna, kai upahna man sekalak ajar-ajar si ikut i bas lakon persadan, tapi i bas pusuhna dem alu sura-sura kedagingen. Maka senina ras turang, makna lakon persadan si badia si peteluken siidah kami. Maka roti ras anggur merupaken simbol tubuh ras dareh Yesus. Roti ras anggur i bas lakon persadan si badia, e merupaken simbol tubuh ras dareh Yesus. Bage pe lakon persadan si badia penting guna ngingetken kita pengorbanen Yesus guna kita manusia, guna nyelamatken kita manusia. Kalak si ngelakoken lakon persadan si badia, ersada ia ras Dibata, sebab dosana enggo ialemi. Tapi bage gia arah ogenta ndai maka teridah, enda jadi persinget man banta senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan. Maka uga lit sekalak murid Judas si ikut i bas lakon e, tapi la ia ikut i bas kebadian e. Maka ikataken Tuhan Yesus ndai, "Cilaka sikerajangenna." Kai ertina enda, senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan? Ula kari bas kegeluhenta enda kita ikut i bas kegiatan-kegiatan si badia, tapi pusuhta la ersada ras Tuhan e, maka cilaka sekerajangen. Kita ikut i bas kegiatan-kegiatan seremonial gerejanta. Sada minggu dekahna Senen ku seh wari Minggu, dem sipakeken untuk lakon-lakon dahin gereja. Tapi ula kita kali-bali ras Judas Iskariot enda. Maka i bas ia ikut i bas persadan e, tapi la ia ikut i bas kebadian e, sebab la ia ersada ras Tuhan. Enda menjadi persinget man banta, janah situasita pe si gundari nuduhken maka si penting uga hubungen pribadinta ras Tuhan. Labo ertina la perlu kita pulung. Murid-murid pe ras Tuhan Yesus ersada ia ngelakoken lakon persadan si badia. Tapi lit paksana situasi ras kondisi erbansa, kita harus ibadah i rumah-rumah. Uga dage kinirsadan pusuh peratenta ras Tuhan i bas ibadah-ibadah rumah. Ersada nge kita ras Tuhan. Adi ersada kita ras Tuhan, maka kita datken keselamaten. Tapi adi bas ibadah-ibadahta, i bas kegiatan-kegiatan ibadahta, kita dem alu sura-sura daging, seh pe sitangko kemulian Tuhan, maka cilaka sekerajangenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo begiken kami kataNdu i bas kebaktin kami berngi enda. Ipersingeti kami, Tuhan, uga perluna kinirsadan kami, kinirsadan i bas persadan si badia ras Tuhan Yesus Kristus. Maka i bas persadan kami e, maka kami ersada ras Kam, Tuhan. Adi enggo ersada kami ras Kam, maka kami ialemi i bas dosa-dosa kami nari. Tapi ipersingeti ka pe kami, Tuhan, i ja i bas persadan kami. Adi la badia kami i bas persadan e, i ja pusuh peraten kami dem alu sura-sura daging kami, dem alu sura-sura kedonin kami, maka cilaka kal sekerajangen kami. Tuhan, pasu-pasuNdu dage kataNdu si begi kami i bas berngi. Maka banci pakeken kami jadi ciken ras tendang bas kami ndalani kegeluhen kami. Maka arah e, Tuhan, i bas persadan kami, persadan si badia ras Kam, maka datken kami keselamaten i bas kegeluhen kami. Amin. Gundari seh paksana kita mbelasken pengakun kinitekenta selaku kalak Kristen. Mari dage radu ras ninta mbelasken pengakun kiniteken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si song Periamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bengkete i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken geluh, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ersikap kita guna ngendesken persembahenta i bas kebaktinta enda. I bas paksa kita kari ngendesken persembahen, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat si pemena ras si peduaken. Ope denga kita ngendesken persembahen, iogeken kami kata penaruh i bas kita ngendesken persembahen. Dibata enggo nehken kekelengenNa man banta arah AnakNa, Yesus Kristus. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si runggun. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 209. 209 bagin si pemena ras si peduaken kari, Perpulungen Ersadalah. Mari ras-ras kita i bas pertoton, pertoton syafaat ras pertoton persembahen. Mari dage sipesikap ukur ras pusuhta, ras kita i bas pertoton syafaat. Ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Tuhan, ertoto kami i bas kebaktin kami i bas berngi enda. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, banci ilakoken kami kebaktin Kamis si badia enda guna peringeti uga enggo iselamatkenNdu kami i bas kegeluhen kami. Enggo iajariNdu kami uga kami arus ersada i bas persadan si badia, maka banci kami ersada ras Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi gereja kami, khususna GBKP. I ja i bas paksa gundari, Tuhan, kami beribadah i rumah masing-masing. Tuhan, la terdigen mataNdu ngidah percibal kami. Tek kami, Tuhan, maka i bas kuasaNdu si lit, adi nggit kami ersada i bas persadan kami si badia ras Kam, maka kemalemen ate upahna man kami. I bas erbage-bage dampar kegeluhen si lit gundari, la erbansa kami mbiar. Sebab tek kami, Tuhan kami si ngajari kami, kai harus ilakoken kami. Tuhan kami si mereken pemeteh man kami, kai harus idalanken kami. Tek kami, Tuhan, Kam nemani kami, Kam jagai kami, Kam masu-masu kami. Temani dage kerina perpulungenndu, Tuhan, i bas melala perbeben-perbeben si lit gundari. Perbeben ekonomi erkiteken la kami banci ngelakoken dahin-dahin kami rikutken situasi si lit. Perbeben-perbeben kerna tedeh ate nandangi teman sada kiniteken. Tedeh ate nandangi keluarga. Seh pe la banci mulih ku kuta kami Taneh Karo si malem i bas persoalen-persoalen kai pe, baik kerja-kerja, ceda ate ras tedeh ate. Tapi tek kami, Tuhan, adi kami ersada ras Kam i bas persadan si badia, maka ulihna kemalemen ate sikerajangen kami. Bage pe, Tuhan, totoken kami pemimpin-pemimpin gereja kami. Tuhan, jagaindu ia, gelah banci ia tetap ngepkep kami perpulungenna, maka banci ia usur ngajar-ngajari kami, pemimpin gereja kami tingkat Moderamen, Klasis, Runggun, seh ku PJJ, PJJ. Kam si ngajarisa kerina. Maka berekenndu kebeluhen man bana guna ngarak-ngarak perpulungen i bas melalana persoalen-persoalen si lit gundari. Khusus kami ngerana ertoto kerna Runggun GBKP Tangguh. Totoken kami pendeta kami ras nola. Totoken kami serayan-serayan pertua diaken bage pe emeritus ras norana ras kerina. Tuhan, temanindu kerina anak-anakndu enda. Pengurus-pengurus PJJ, pengurus-pengurus kategorial, guru sekolah minggu, bage pe kerina perpulungen Jemaat Tabur enda, Tuhan. Kam si nemani kami, Kam si mbereken kemalemen ate man kami, Kam usur si njagai kami rikutken ras keluarga kami kerina. Tuhan, ertoto kami nandangi pemimpin negara kami, khususna bidang kesehatan, tenaga-tenaga medis si la erlatih-latih, makeken tenaga pemeteh si lit i bas ia, guna nampati korban-korban virus corona. Tuhan, sampatindu ia, bereken gegeh man bana, Tuhan. Bereken kesehatan man bana, i bas ia ndalanken dahin-dahin kemanusiaan. Bagem Tuhan, ngataken bujur kami bas kebaktin kami i bas berngi si sendah. Iumputi kami pagi ngelakoken Jumat si Mbelin. Tuhan, Kam ka si nemani kami, maka banci pagi lakoken kami kebaktin Jumat si Mbelin. I ja ipersingeti kami, uga Kam nebus dosa kami, anak-anak manusia. Bagendam Tuhan, kidungi kami pertoton kami enda. I ja ndai enggo endesken kami persembahen si lit bas kami. Pasu-pasundu dage persembahen enda, Tuhan, maka banci pakeken gerejandu guna dahin-dahin, guna mpermuliaken gelar. Bage pe pasu-pasundu kami kerina anak-anakndu, i bas kami mereken persembahen enda. Bekas pasu-pasundu, Tuhan, simpar rejeki man kami kerina anak-anakndu. Maka erbeluhna ka kami mereken persembahen kami guna dahin-dahin gereja. Bagendam Tuhan, dungi kami pertoton enda. Reh kami ngataken bujur, erkelang-kelang kerna AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siperteguhi perpadanenta ras Tuhan, si nin kari baginta rikutken bahan liturginta kerna perpadanen man Tuhan. Tuhan enggo nehken kekelengenNa alu setia, ngalaken kiniseran guna kiniulin geluhta. Erpadan aku, Tuhan, ateku setia i bas nehken kekelengen amin gia melala perbeben si man alaken. Tuhan, ndilo kita anak-anakNa guna ngkelengi geluhta. Isi jabuta, sangkep geluhta, bage pe sekelewetta selaku tandana kita anak Dibata si erkiniteken. Tuhan, i bas Kitab Ende-enden 296, 296, bagin si pemena ras si peduaken kari siendeken, Kitab Ende-enden 296, bagin si pemena ras si peduaken, Man Bandu, Yesus Tuhanku. Man Bandu, Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, lit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Geluh si tatang-tatangen, kita radu megegeh. Lit kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuar, bas kita anak Tuhan. Guna ndungi kebaktinta enda, mari dage ras-ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan. Mari dage ninta ras-ras i bas pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, seh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, doni enda bage pe i Surga. Bereken min man kami nakan secukupna i bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak mbak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, jadilah kita saksi kegeluhen si mehuli, alu nehken kekelengen alu meteruk ukur, dingen setia nandangi sekelewetta. Janah guna gegehta, aloken dage pasu-pasu idur Dibata Bapa nari. Dibata si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia me si njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Ope denga kita bengket ndahiken dahin-dahin kegeluhenta ntah pe istirahat i bas berngi enda, mari dage ngataken bujur kita man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng i benar. Amin. Paksa teneng nggo. Selamat ngelakoken kebaktin Kamis si Badia. Tuhan nemani kita kerina, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Bujur, Tuhan si masu-masu.